Hello guys, good morning. Khe haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal video o. Hinkhe ang hinkhe tabuk phungni mamui song tongo, obo muya abondro khakamuk bai. Hinkhe khundrupui bo kisa tongo, khundrupui bo rwnai. Muya bai wngkha kakamuk abondro hinkhe to ang belai no thokjago, ani favorite hinkhe to muya abondro, norok to saimano ani vlog naikha hinkhe. Ang besibak muya no hinkhe abondro mang no bisi songkukgo. Hinkhe norok nai tongdi ani video tinini. Hinkhe ang hinkhe tabuk oro mui awan rinani bagwi oro bo mui bwtwi no awan bai mix khaiwi rinai ta. Tamo hwnmale awan no twi bai mix khaiwi riya hinkhe budul budul wngo, amoni bagwi no ang atwi khe ribo ta tabuk hinkhe. Agi hinkhe to awan no simi khiklaio hinkhe amoni bagwi no budul badal wngo ta amoni bagwi. Hinkhe bisi budul badal wngkha hinkhe mui awan rok nangya wngwi thango kunu phuru hinkhe, hinkhe ang hinkhe oro mui ni bwtwi bai no awan ri rikha, norok nugwi mankha na guys. Ani mui awan rok munkha already no, hinkhe eko norok nukha na oro ang khundrupui bo khichonwi rikha, khundrupui hinkhe paimani balukjak bwla hinkhe hoi si thangkha, hinkhe haiphano kunu wngya bini bahai motomwi no tongo, hoi thang phano fridge o dai tonjak, hinkhe aro muya hinkhe kisa no, hinkhe ani mui awan si bangwi thangkha, belai swkang si wngwi thangsinai, hinkhe norok nai tongdi ani video. Hinkhe guys, norok nugwi mankha na o jaga o chakumura bubar bai wngkha dal bora, dal ta, dal no chakumura bai mix khainai, baja khaisinai ta, bora khaisinai. Hinkhe oko chwng dal bora chanani hinwi naimani no, hinkhe ang no sakla ni bini papa no, oko ang chakumura kaima jaga o pura bubar bar sukha, hinkhe ba khului naidi hinwi saui nai. Hinkhe oro khe chakumura bubar serwi tongo. Hinkhe chakumura bubar serbai mani pore hinkhe ang dal bora sernai ta. Hinkhe agi hinkhe chakumura bubar no beson bai serwi chao, hinkhe tini hinkhe beson kwrwi kha, hinkhe amoni bagwi nai ang dal bai serwi rikha ta. Hinkhe chakumura baja bo thogo, mane bubar ta, bubar baja bo mar kheno thogo beson rok bai. Hinkhe beson kwrwini bagwi ang olo dail bai rikha ta, dail bora kurukjak tongla. Dal bora chana hinwi hinkhe ang bai serkha ta, hinkhe norok nugwi mankha na o jaga ani bora, mane chakumura bubarni bora ta. Hinkhe bahai khe ekdom motomwi tongkha. Ang oro kunu kala jira nini obo hai rok kunu riya. Ang sudu o jaga o chakumura bubar rikha, som rikha, hinkhe tei dal amswkno. Hinkhe oro hinkhe sakla ni bini papa piyaj rai tongo dal bora khainani bagwi, hinkhe oro khe mixer sujakya kho. Hinkhe teibo watwi bo tem tem phai tongo, hinkhe ba dal bora rok chakha hinkhe thogo, watwi jora rogo hinkhe bora rok bisi thokugo. Hinkhe aboni bagwino ang oro dal bora chanani hinwi sakla ni bini papa no piyaj rok ari tonkha ta, hinkhe oro khe norok nugwi mankha na ani chakumura bubar baja sermani, wngkha ta pokora khaimani norok nugwi mankha na. Hinkhe oro tei tinta tongkho, omo serbai kheno dal bora serjinai. Hinkhe omo hinkhe tinta tong sio serjaknai ta. Hinkhe oro hinkhe chakumura bubar serbaimani pore hinkhe ang oro dal bora sernani hinwi piyaj moso bebakno mix khai tongo. Tamo hwnmale bebakno som rok rwmani mix wngya hinkhe nangya rok wngkha hinkhe thokya wngo aboni bagwi ta. Hinkhe baksa baksa hinkhe kala jira rok rwo, hinkhe ang khe kala jira rok kunu rwliya oro o. Sudu chakumura wngkha bubar rikha, hinkhe dal amswkno, hinkhe oro hinkhe dal bora khainani bagwino ang mix khai paikha, piyaj rikha, moso rikha, som amswkno. Hinkhe mo hinkhe ani wngkha chakumura bubar baja wngkha ta bora khaimani. Hinkhe mo hinkhe tei kisa muna tongkho hinwi ang serwi tongo, hinkhe tabuk kari sinai ta ang, karimani pore hinkhe dal bora khichonwi rwnai. Hinkhe finally norok nugwi mankha na ang dal bo khichonwi paikha. Tamo hwnmale chwng niji si nogo chanani hinkhe bo tamni lasi chikon chikon khaisinai hinwi nai. Tei si ang chwrai bo tongo hinkhe bo aswk chikon chikon khaiwi naithok khe khai manliya, tamo hwnmale phat phat wngkha khaikha ta. Wngkha o jaga hinkhe wngkha chakumura bubar baja chai tongo ta, wngkha pokora khaimani chai tongo thothok hinwi nai. Wngkha thok sukha norok pura sound se pura srem srem se wngwi tong suo, amswk khe thokkha. Hwnkhe sakla ni bini papa no bo chadi hinwi chakha. Hwnkhe sakla ni bini papa hwnkhe chwrai no charwna nai tongo ta chair rok. Chwrai hwnkhe chair tola rogo se hapjak, hwnkhe norok nugwi mankha na. Wngkha dal bora chwrai no charwna naimani bo se chaya. Hwnkhe oro hwnkhe ang chai tongo dal bora, mane obo ta chakumura bubar ni bora. Pura thok sukha serem serem. Hwnkhe siya watwi bo kisa phai tongo tem tem. Hwnkhe norok bo nong nok rogo chakumura rok kaimani bubar rok barjak tongkha hwnkhe magwnang ta khibdi. Bono serwi chadi beson rok bai. Beson kwrwi khe dal bai serwi chadi, dal kwrwi khe beson rok bai thogo. Hwnkhe oro hwnkhe ani dal bora norok nugwi mankha na munkha. Hwnkhe tangmo karina hwnkhe kariwi mankha, aswk khamkha, aswk kham khaliya. Hwnkhe ta se ang kotorma kotorma kheno khaikha ta, hwnmale chwng niji se chana bwla. Obo aswk chikon chikon khaina nangya, chwng niji chanani ba. Hwnkhe oro hwnkhe haino hai saklano chanani hinwi Maggi song tong phiro. Hwnkhe ani dal bura abono thaisingni no kariwi nai tak teisa wngkha khichonwi rwkha ta ang. Hwnkhe norok nugwi mankha na chakumra bora hwnkhe pasi paikha ta, mane chakumra bubani bora hwnkhe tei kwnwi se tong sio norok oro nugwi mankha na. Hwnkhe ang dal bora sergnai hwnkhe norok nai tongdi. Oro hwnkhe aswk serpaikha dal bora. Hwnkhe norok nugwi mankha na ani mui awan dro pura swkang wngwi thangkha. Eko awan bangwi thangkha ta bwtwi kom wngwi thangkha. Hwnkhe ang bo awan je chomani bebakno ri rwbaikha. Hwnkhe oro hwnkhe dal bora rok serbaikha, saklano mai charibaikha, ta ang mai chana hinwi mai khulinaikha, hwnkhe ang tak mai chagnai, norok nai tongdi. Hwnkhe ang hwnkhe puilano dal borano swkang chanai. Hwnkhe dal bora hwnkhe ang belai no thokjago. Hwnkhe moso bo komno rikha ang saklano kisa chanani hinwi nai. Omo se bo to se chaya, hwnkhe ang hwnkhe tabuk mai chanai. Hwnkhe oro hwnkhe muya wandru tongo do, hwnkhe muya horni mangso kisa tongo. Mangso bai oko muya songmani no ta kisa tiya si, komo hwnkhe norok nugwi mankha na mangso muya horni simo kisa tiya si. Hwnkhe ba sakla bini baba no kisa chari mani bobo kisa chakha, hwnkhe chwng kisa chalaikha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe muya wandru bai, ang hwnkhe to muya wandru belai no thokjago, kakumuk rok gwnang hwnkhe teibo thokjago. Hwnkhe hai phano sob somoi borok ba muya manai ba hai da. Ang hwnkhe agini simi muya wandru hwnkhe ani sob theke best favorite. Tabuk hwnkhe bachai song oro phaijak, obo bong nok kwtal nainani hinwi phaimani. Hwnkhe saklano bo berai twi hinwi ta. Actually chwng bong oro phainai hinwi phaimani ya. O ko bachai ta kaisa bachai song oro se thangmani, ani manwi swramna hinwi bong oro tono rijak. Rek rok o manwi rok tonijaknai, aboni bagwi nai. Hwnkhe bong oro kisa hapkha ta. Hwnkhe aro o manwi swramwi paikha, hwnkhe nogo tubujaknai tongkho, manwi swramwi to paikha, nogo tubuya kho ta. Hwnkhe aboni bagwi nai bong oro manwi swram paikha, samkha nainani hinwi thangtwi bong oro kisa hapkha ta, khe bong nok rok nai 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 bahai bisingo habwi bong nok rok nai nai nai. Hwnkhe bwskang twi to mane phatar twi to naithogwi tongkha, hwnkhe bisingo nai nai nai. Ang waisa phano phaiya kho bong oro, tini no first phaio. Mane je nok tangmani ta hwnkhe agi phano aswk phaijakya, haino oko salsa sulsu khub maso phaikhe waisa rok mang naikhe first phaijakya ta bong yang rogo. Hwnkhe tini no first phaio je bongni nok obo khaimani, hwnkhe yang hwnkhe room oko nugwi mankha norok. Hi, yang hwnkhe room o, room hwnkhe kisa chikon kharai hinwi saimaliya, ang khe to kisa chikon jakha. Hwnkhe yang hwnkhe bathroom norok nugwi mankha na. Eko mo hwnkhe twi tukujaknai ta bathroom, twi rok tukujaknai. Hwnkhe omo hwnkhe kisa kotor, hwnkhe yang side o eko yang tongo ta kaisa. Hi, mo hwnkhe toilet rok nai ta. Toilet rok nai, washroom, hwnkhe abo hwnkhe bathroom, mo hwnkhe washroom o se nai ta. Hwnkhe toilet rok to aswk kotor nangya, kichikon khai nungo, hwnkhe aboni bagwi no borok chikon khai narwkha, hwnkhe twi tukujaknai jaga simi kotor khai narwkha ta. Hwnkhe eko norok nugwi mankha, yang hwnkhe siri thangmani, yang hwnkhe nuka, hwnkhe norok nugwi mankha na. Nuka bo aswk le torliya, kisa chikon no wngkha. Hwnkhe mo hwnkhe room wngkha ta. Naithokha, naithokjakha. Mo bathroom ta. Nang ta hwn tongsa. Tamni bathroom ta hwno. Aro bathroom. Tukujaknai ta. O abo khe khijaknai ta, mo khe twi tukujaknai, abo khe khijaknai ta. Bo mo khe bai bai ta. Gantwi nok borok khas khaya ko. Saka rok se khaya. Mo thujaknai duita room. O abo guest room. Mane bui hai khe achukjaknai ta. Abo khe thujaknai ta. Borok buma bwsa jora kaisa room wngkha ta ko. Abo mo. O aro khe bui hai khe rest khai achukjaknai. Yang saka kainai. Borok yang saka o se khaya no. Gantwi nok saka kainai ginai. O saka bo tisai tong bwla sa. Tini se first phaijago ang yango. Aswk phaijakya yang rogo. Yang saka to complete wngkha, colour rok ya kota yang wngkha tongma hai tongnai. Thasnai. Mo mo hai rok naithok, mo hai khe nukha. Mo rega khuluk waisa. Ma. Pari, sengkai tlang sinai pari. Yang bo sakai thangma saliya. Bo tak bono twlang na mansino. Wana khang le. Bini baisang bai se tei manai. Tongari, tongari po. Tamo song tong kha bono.